Nú komið ný og glæsileg lína af sjónvörpum frá LG í hátækni. Hlaðin tækninýjungum eins og Smart TV, Cinema 3D, innbyggð Wi-Fi og fleira. Komdu í hátækni og sjáðu nýju línuna af LG sjónvörpum. Það Guðan, þú virðist alltaf að þetta gegnum þessa bikarkeppni gegn gömlum félögum, búin að slá út káfamennin og nú Óli Þórðar næstur. Nú Óli Þórðar næstur, það verður bara gaman að fara í víkina, flottu völlur og flott félag að heimsækja og það verður bara gaman. Þú hefur nú væntalega séð eitthvað til víkingana, hvernig líst þér á? Mér líst ágætlega og þeir eru reyndar í sumar verið svona heitir og kaldir og það kannski til marsum þá svona svipað eins og við sjálfur. Við höfum eiginlega aðalega verið kaldir, allavega meira kaldir, skulum orða það þannig. En víkingum með velskipalið og velmannalið, það mikið ungu strákum, mjög skemmtilegum og sprækum og við sáum það í gær hvernig þeir afgreiddu sína hluti. Svo eldri og reyndari refir þarna í bland og samsetningin skemmtileg. Ég að hitta þarna gamla félaga líka eins og Hjört og Reynir og svo mér félaga á landsliðinu aðstoða þjálfarann Helga Sig. Þannig að þetta verður bara gaman. Hvað með Grindavíkurlið? Er það að hitna eftir þennan sigur fyrir norðan? Ég held að sko við höfum náttúrulega ákveðnum erfiðleikum, við höfum verið sko út á vellinum, við byrjuðum leikinn á móti Káa mjög vel og höfðum öll tögluhöld leiknum, gáum svo eftir, heldum þetta verið bara komið. En það má aldrei afskrifa nokkurt skapaðan hlut í fótbolta og okkur var refsað fyrir það og Káa myndi komið inn í leikinn mjög grimmir og jöfnuðu. Síðan sýndu við karakter að vinna leikinn í góðum sóknum og góðu spili og góðu marki. Þannig að það karakter í strákunum, en við erum mjög liðfáir og með þunnan hóp, við erum ekki fullskipaðan bekk á móti káminum. Ertu hann á að draga karakterin svolítið fram, þú hefur nú verið óvægin og þú hefur gagnrýnt þína menn? Já, við erum ekkert að reyna að blekja sjálf okkur, það því ekkert að stinga hausnum í sandi. Við erum að horfast í augu sjálf okkur og það býr meiri liðinu og við eigum að geta gert betur heldur en það sem að stigartaflan í deildinni segir til og markmiðið náttúrulega bara næsti leikur og við náttúrulega fellið að brekku í næsta leik, KR, ég sá KR í gær, taka Breiðablik og það verður bara enn einn áskorun en mjög skemmtileg. Bikarkeppnin er nú svona stemningskeppni og það er nú ekki skort á stemningu hjá Grindvíkingum þegar á hefur þurft að halda og ekki hjá þér svo sem heldur, þannig að þetta samspil hlýtur að vita gott. Þetta vita gott, það það kærkomi tækifæri að lyfta sjálfstraustinu og andanum í herbúðunum okkar með því að ganga vel í bikarnum og það svo sannarlega hefur gert það að við áttum erfiðan útileika móti Keflavík sem að flesti heldu að við myndum nú bara lúti gras mjög auðveldlega, við kláruðum okkur af því. Það ekki auðvelt að fara norður, hvort ekki að spila við KA eða Þór á heimavelli, við kláruðum það. Nú höfum við Óla Þórðar og félaga eftir í víkinni og það verður erfitt en við ætlum okkur að klára það. Þetta gangi vel.